ngiyadlula baba uzicathula. Kunjani? Usamphulisa wena ukwazi ukuchitha utshwala bami. Kathi wena mfana kimi vele ufunani wena? Uyafuna ukuba ngazi kahle nje ukuthi mina njani lapha ekhaya. Hayi, lalela uzicathula. Dala ezinye izinto kufanele si-understandane singabantu. Understandane ngokuchitha utshwala bami. Sile lokhu ubuya mbulisa uyambona mbhizi ngiyabiya la. Wena ukukhuluma into zakho ezingela umsebenzi. Hawu, mina ngachitha utshwala bakho kanjani baba uzicathula ngoba kwaba yimistake lapha nje sasidakile. Ochitha utshwala bakho yini? Ochitha utshwala bami. Usuka lapha nje uyanthuka ukhuluma kabi. Kahle wena mfana kimi ufuna ukubonani wena? Hayi, baba uzicathula mina sikuthi ngifuna ukubonani kuwe, asikuthi kule nto engifuna kuwe. Akulanto engifuna kuwe. Uyangibona ngibhizi manje lapho ukhuluma into zakho ezingela umsebenzi. Ngiyakubingelela ukuthi baba uzicathula ngisedlula licala khona. Wena mfana ungazi kahle usombona kahle wena. Igama ethi izicathula ngilidopanga lapha. Ya but uma sokufumela sesifungelana, sokumele kufungelwana. Sokufungelwana kathi. Awufuni ukukhuluma nawe. Hayi, kodwa la mhlukana ngoba mina ngiziyele egangeni angiqondanga uzocabana lawo. Ngiyazidlulela ngikubingelele njengesakhamuzi. Khathi abantu beGoli baphila njani kathi? eGoli abantu abalenhliziyo ezimbi angikwazi banjani abantu bakho. Hayi, Mula yasinyamalala. Sabona imiholo inkosi ulophengula yasinyamalala kwasekusini Zulu sabona imiholo inkosi ulophengula yasinyamalala Kuhlanganisa kuqanga madolo inkosi ulophengula yasinyamalala Kuhlanganisa kuqanga madolo inkosi ulophengula yasinyamalala Sawela uhlanganisa kuqanga madolo inkosi ulophengula yasinyamalala Mahlalela. Tamara. Uyabona umhlaba ushintshile kodwa. Abantu ngabe babuyele emasikweni. Kufanele sibuyele emasisweni manje mfethu manje. Inja manje amasiko abasawazi. Yikho ngikhala ngayo. Impela kunjalo mfethu. Ake sibuyele emasisweni bafethu manje. Sizwe simnyama silahleki. Kakhulu lapho esibuya khona. Choma.